1984 wala 1985, something like that. Ca nä SPLM mi ku lo̱r ni Kiir kuɛ lɛ bi jiök bia vote kɛ kui̱ dɔ̱ŋ. Kä secondly, kɛ jɛn 2013 wä mɛ walɛ kɛnɛ li̱th. And the most important thing in der thiec ni jɛ, ɛ jɛn ɣöö ëë nɛnɛ nyɔɔni dee maŋ gak ni dhier. Wa. Ka mi te tin gaar cieŋ gua̱a̱r gaar. Ciɛ jɛn ruac kɛl ruac nyuan ruac mi dɔ̱ŋ li̱eŋ. Te guic yɛn ɛ guic ɛ cak ɛ te ruɔ̱t te tin ɛ ɣöö nhɔk ŋäc ɛ pal ŋäc ɛn kuäär. Guic ɛ ciɛ jɛn ɛ. Ɣän mɛn dee la̱r yɛ. Kuäär gɔaa ni ɣöö bi pal. Ɛ tok ɛ ni kä tuul yeth ɛn gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛn commissioner run. Bia pal ɣöö bɛ yɛ kulɛ la̱t kä. Bi Kuoth ɛ kap, Kuoth ɛ la ŋɔak ti kɔw ɛ lɛt. Bɛ a jiɛn bia wä kä General Ko̱r Cuɔl Giɛt. Bia pal bi Kuoth ɛ kap bɛ yɛ la̱t kä. Bia wä kä Wäl Dɛŋ Adoor gat General wut ɛmɛ, wut mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣän cä yɛ thiec pan ɛ ɣöö cia moc kɛ nyal kiɛ ŋot ɛ kɛn jɛn ni moc nyal. Kɛ ɣöö wut mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wäl Dɛŋ Madiŋ. Wäl Dɛŋ Madiŋ, ay, Wäl Dɛŋ Madiŋ, ay, General Wäl Dɛŋ Madiŋ. Ɛ wut mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ a liŋ ruac ɛmɔ gaarä. Ruac ɛmɔ mi jiök ɛn anɛ nɛ ɛ kuäär mi yia yɛ pal kä thim ba lät kä yɛ. Luɔt kuäär kuël ɛ la liŋu. In kual kuany kuäär luɔt ɛ liŋu mi dee kuli ca pal kɛ ɣöö ben a lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kual kuany i̱di. Nɔn gaar ci lan ni lo̱r ni Kiir gaar mi lät rɛy nɛy ti thim ŋa̱c kɛ kɛn gaar. Nɛy di kɔn mi ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn gaar jaak ti kɔn liŋ jɛ kɛn mi ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee ŋa̱c ɛn ɣöö ni nan mi yal ɛ fear and intimidation. Kuɛ instill ni fear ni nan. Dual läth ni jɛ rɛy nath. A wur yal lo̱r ni Kiir läth ni dual rɛy nath. Kä ɣöö nɛnɛ kɛn pal kɛ Kiir kɛn mi pal kɛ Kiir. Ma ɣöö muɔc kɛ Kiir. Derɛ caap ti thim cam kɛ kä Kiir. A yäŋ ba duɔ̱ɔ̱r ku cam kɛ Kiir kɛn. Caap ti ti ni ta̱a̱diɛn derɛ kɛ bi jiön nɛnɛ Kiir bia pal. Kä ca thiec nyɔkni ɛ pätet. Kar wuni community dan kɔn nuɔrɛ. Bä wëë la nyin ta̱a̱dɛ mi nan kar bi jiɛ lɔŋ kar. Wuni banɛ cic ni rɔɔdan ɔ mɛ banɛ ŋäc ni ŋɔak ɔ. Kar ka̱ny ni ŋa̱c kar. Ruacni kɔn kar te dee liŋ ɛ human being mi te ŋi̱th mi cäär kar. Mi ŋäc mi jiäk ɛn mi gɔaa. Kä biɛ di̱l ɛ pätet. That is very shameful gaarɛ. Ni gui̱ny ba gui̱ny ni kɔn other communities kä South Sudan ɣöö Nuer community. Kɛ kɛn ni kɔn in la liŋɛ kɛn ti kɛ kɛn ni kɔn in nhɔkɛ. Kä ɣöö ba lät kä kɛn ti. Kar jiɛ lɔŋ gaarɛ. Nyɔn ruac mi dɔ̱ŋ ma wanɛ ni liŋ nyɔ. Cieŋ gua̱a̱ri. A yɛ lar mi a guamɛ. Kuoth ɛ te nhial ɔ kiɛ gaat Nyadɛɛŋ mi ka̱n kɛ yiëk ɛ gɔaa. Ci Kuoth ɛ käp. Kä Kuoth mi cɛ käp. Cɛ yɛ bi lätdi kɛn Kuoth ɛmɔ mɛn yɛn gaat bä bɛ kɛ pin mɛn. Yɛn mi cia wur cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit mi cia yiëk ɛ gɔaa dee yɛ kulɛ lätdi kɛ di. Yiëkä jɛ kɛ ɣöö bɛ yɛ kulɛ lätdi kä. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ a wee i̱. I̱ Gaa-jaak i̱ lät kɛ nääkä. I̱ Gaa-jaak i̱ kɛ nääkä. I̱ Gaa-jaak i̱ ka kɔɔrä. Ɣän Salva Kiir Mayardit. Bia riaŋ, bia riaŋ, bia lɛny ni nyuɛ a lo̱l nyɛ kiɛl i̱ lat yɛn. Thilɛ kuäär mi la nɛy ti lo̱kɛ la ka lätdi kä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kuäär mi lo̱k yɛ cɛ i̱ bi lätdi kä. Cɛ yɛ lätdɛ kä. Dee guic yɛn ɛ guic ɛ cak ɛ tɛɛr wä tet ni ɛ ɣöö nhɔk ŋäc ɛ pal ni yɛn kuäär. Kar cia liŋ. Lul nyi Kiir ci na jiök gaat Nyadɛɛŋ. Mi cia kɛ yik kiɛ Kiir mi cia yik. Ɛ thim ba lät kä yɛ. Kar kuɛ liŋ bi gaat ruac mi gaarɛ. Ɛ la ɣöö jɛn i̱ ja̱a̱ŋ ɛ pal kɛ. Secondly, jɛn i̱ yɛn mi kuɛl ɛ nɛn ci nɛ rui̱t ni mi. Ɛ ɣöö pal ni Kiir. Kar kuɛ guic bi gaarɛ. Ma pal kɛ Kiir kɛn ɛ can bikɛ ruet kɛ ruet mɔnɛ. Dee nuɔ̱ɔ̱r nyɔk jiön ɛn a pal kɛ Kiir gaarɛ. Gaarɛ mi te tin gaarɛ mi te tin.